Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 4 tarík December 2018, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Arkanor mamlar mazé zimma asé dé ítararé jurumor mamla loi mukaddoma gorón zorurot hoiyé insani hókor kanuni dayi. Rohingyar uore goijjé dé jurum ókkol jenosaid boinné hoi elan goijjé Holocaust Ajaib Hanatti. Bangladecót asé dé begór kemp ókkolólla pabondir hókum. Sinar dé Amerikar tijaroti larái tíya gorá óiye toittá. Hóboror tofsil. Arkanor mamlar mazé zimma asé dé ítararé jurum ókkolólla joldi ti joldi mukaddoma gorón bicí zoruri buli Washingtonot táke dé dec bidec awami ain kanun edde dosturor dayiye nelaiyé dé boyannamat leikké, ziyán Amerikar uoror parliamentor fúañti mili nelaiyé. Boyannama yían gobá sabut 13,000-or uore, sual juab 1,024 bar, sófa 15,000-or uore asé dé boyannama yían fúañti nelaiyé dé. Boyannama yían dekí Amerikar State Department taajjub ói giyé buli yó hoiyé. Ar duniyair akéri dhoóñr jurum ókkol, crimes against humanity, war crimes edde jenosaidor jurum ókkol Rohingyar koumor uore goijjé buli boyannamat zahér goijjé. Sual juab ókkol mozin insani zator uore goijjé dé jurum ókkol, laráir jurum ókkol edde koum hótom karwai ókkol goijjé dé biccác zai fare dé mozbut sabut ókkol faiyé dé etolla zimma asé dé ítararé dec bidecor adalot ICC r dilla adaloti hókum di fare dé zimma luwa ar tonzim uggúa amolot aní karwai gorón saá dé yían zahér goijjé. UN Security Council or torfótti yó Arkanor mamlat andacá asé dé ítarar uore hátiyaror pabondi lagon, nicána rakí pabondi lagon, ICC yáto adalot ekkán joldi amolot aní adaloti karwai goríbolla zor diyé. Bormar mazé hom abadi Rohingya koumor uore ottiyacár goijjé dé iín jenosaid koum hótom karwai boinné ziyánor biccác zai fare dé fakka mozbut sabut ókkol faiyé buli Amerikar Holocaust Ajaib Hanatti gaille hailla mozbutor sáte elan goijjé. Endilla jenosaidor jurum goijjé dé Bormar militari foucoré dec bidecor ain kanun loi karwai gorí faribálla Amerikan hókumot camil dec bidecor somacor torfótti sip di amol goríbolla Ajaib Hanat zimma asé dé ítara zor diyé. Amerikar Holocaustor torfótti elan goríbar bout bosór age lóti Arkanot Bormar militarir fouj ókkolor insani hókor uore gorédde jurum ókkol jenosaidor ei tokkát foóñicce hoi elannama lekí dec bidecoré hóbordari gorí aiccé. Ziyán gaille 4 bosór age lóti Bormar jenosaidor mara dóra harasíra ókkol ódde asé hoi age bari Holocauste boyan niyalai diyé. Holocaustor torfótti jenosaidor nozor rakóiyar daiyór rehbar Lee Finsteine nize baze e bosór Julai macot Arkanot zai nize baze sai aiccé buli Lee Finsteine teleconferenceor duara zahér goijjé, zere Britishot asé dé Burmese Rohingya Organizationor rehbar U Thung King ó házir asé. Ar Rohingya ókkolólla Arkanot aijjó hótora asé hoi hóbordari yó goijjé. Bangladec begór kemp ókkolot raitor 8 bazer baade baáre nonilibálla, manúic dhái dhái zama noóibolla edde laud spikar ókkol estemal nogoríbolla Bangladecor foucor torfótti hókum niyalai diyé. Bangladecor aam bút hañsé aiccé dé etolla ozota mamla ókkol nofan Kutufalongor kempor zimmadar ókkol, kemp mozin asé dé lidar ókkolore matái militari adikari ókkole hókum diyé buli Kutufalongottí ezzone hoiyé. Asolot Bangladecóitta ókkol edde Rohingya ókkolor mazé nomiyaibolla irada loi dhái dhái manúic zama nofan hókum diyé dé. Sina edde Amerikanor mazé tijaroti malsamanor besakinar uore biliyon biliyon dolaror teks borái tulibar larái toittá tíya gorái rakíbolla dunú decor lidar ókkole razi rabbot óiye. Sinar president Xi Jinping edde Amerikar president Donald Trump rehbari goijjé dé nomaindar dai ókkol Arjentinar Buenos Aires cóorot goijjé dé G20 uttom ijlasot giyé dé ere razi rabbot yián óiye dé. Zodi 90 dinor bútore Amerika edde Sinar mazé solla mocwara kamiyab noóile Sinattí Amerikat golaibó de sasaman ókkolor uore cótkara 25 dolar lóti teks borái tulíbou buli Amerikar White House ottí elan goijjé. Sinaye wadahat goijjé dé yíanor uore teks borái tulíbar amoloré toitta tíya gorái rakíbar Sinar aros mozin razi rabbot óiye dé. Aiyédde Januarir age dunó decór mazé solla mocwara ókkol solat tákibou, yár bútore honó teks notulíbou buli Sina telibíconor torfottí elan goijjé. Sina sásamanar uore aiyédde Januarittí cúru gorí 200 biliyonor uore teks borái dibou hoi Amerikar dhoóñkot Sinar rowaiya bodoli aiccé hoi nozor rakóiya ókkole toskara goijjé. Ehón mocwarat takotwar dec diyánor mazé razi rabbot ói baade Amerikattí neledé sásaman ókkol 1 triliyonor uore Sinaye kinibálla Sinar torfottí wada faiyé buli White House or tijaroti mocwara doiya Larry Kudlow ye hoiyé. Arkan News ore towajjo di diyan diyóde yíanolla cúkuriya.